Chrëschtdag ass fir mech eng Zäit vu Kontraster a Paradoxen. Die wahre Weihnacht, Chrëschtdag als eng keeflech Wuer, déi kontrastéiert mat der wahren Weihnacht, deem woueren an déiwe Sënn vu Chrëschtdag. Dann de fragile Message vum Fridden virun esou vill Gewalt a Mënscheveruechtung, och a grad an där Regioun, wou Jesus gebuer ass a wou d'Chrëschtentum sech als éischt entfaalt huet. An dann déi ganz radikal Freed, déi opliicht, wa Gott ons Mënschen opsicht, wou a wéi mer sinn, mat onser Fragilitéit a mat onser Verantwortung. Déi Freed, déi ech jiddwerengem wënschen. Chrëschtdag feiere mer d'Gebuert vun eiser Här Jesus Christus. Als klengt Kand ass heen an eis Welt komm, sou wéi mir alleguerten. An hie vermëttelt eis doduerch, Dir braucht keng Angscht ze hunn, kommt bei mech. Och an sengem spéideren Optrieden, Wierke, Schaffen, do hëlt en eis mat eran an d'Hellegkeet vum Herrgott, duerch de ganz normalen Alldag, deen och mir all Dag liewen a gestalten. An esou kënne mir an onserem Wierken, an onserem Schaffen, an onserem Sinn un där Hellegkeet deelhuelen. An ech mengen, dat ass e schéine Message fir Chrëschtdag, wou Gott an eis Welt kënnt. Fir mech perséinlech ass Chrëschtdag de Gebuertsdag vun deem, deem ech mäi Liewe geschenkt hunn, Jesus Christus. Seng éischt Botschaft ass déi vun der Freed an déi vum Fridden. Freed iwwer d'Liewen, iwwer dat neit Liewen. An ee Fridden, dee wëllt iwwer all Differenzen an all Grenzen eraus weidergereecht ginn. Den Herrgott gëtt ee klengt Kand. Säi Message ass dee vun der Einfachheet, vum Vertrauen a vun der Fragilitéit vum Liewen. Op Chrëschtdag wëll ech am Joer vum geweite Liewen dem Kand Jesus nei mäi Jo-Wuert ginn. Chrëschtdag bedeit fir mech, dass den Herrgott eis weist, wien hien ass a wéi hien ass. Am Jesus gëtt hee Mënsch an e seet eis domatter, dass hien ee mënschleche Gott ass, dee fir eis do ass a mat eis ass. Hie gëtt konkret. An dat wëll eis léieren, dass och mir duerch hien mënschlech sollen handelen un eisen Nächsten, an dat a ganz konkrete Gesten a Wierder.